saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa tene wa Waititu kũnewa kyovo kya myaka 12, mũka ainewa kya mwaka ũmwe maima kũĩva vainĩ. Kamene Kasimbi kwendea Raila Odinga ũsindi AU, aimwĩa ndakolwe nĩ ala angĩ ma Azimio. Mũyumbe Robert Basil kũvũthĩĩsya ũteti wa ũkavila, ayasya Kalonzo nowe ũkavĩndũa Kenya anewe. Na kaũkenge kate kaviku kwĩthĩwa kekĩtwe Tala Matũngũlũ, ũkany'o mũvyũ ũyumw'a kwa ala mekaa ũu. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũvĩa wa kĩsomo kũya sub-kauntinĩ ya Mbooni West, kaunti ya Makueni nĩyavinga sukulu wa imwana wa Mbooni kwa ilungu itesĩkĩe ĩtina wa amanyĩw'a ma sukulu ũũ kũvĩvya myako ĩtatũ ya sukulu ũsu na kũtia wasyo mũnene. Ũkunĩkĩli kũthiana umo wa mwaki ũũ nĩũendee, na o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩu, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, ũkũtũelesya nĩ kana vai mũndũ ũnakwata maũmĩsyo. Sukulu wa imwana wa Mbooni Boys. Tũkĩtonyelela mbingĩlonĩ sya sukulu ũũ ngalĩkonĩ ya nyũmba sya ũkoma, ũũ nĩw'o visa wa mbee kũkomana naw'o. Kwĩna visa nzeo. Nyũmba ĩno ĩkĩvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ ũũ na kũvikya ũtalo wa nyũmba itatũ kana dorm ila ivĩe nĩ mwaki. Ĩkĩlilikanwa kana mũthenyanĩ wa ĩyoo dorm ilĩ ninavĩte. Mwonekano wa amanyĩw'a na ala matũmwa mũsyĩ kwa ĩvinda ĩtesĩkanĩe nĩ ũĩkĩĩthyo wa kana tiyo ya mbee mwaka mũvĩtũku sukulu ũũ ndũĩkĩĩthya kĩko kĩngĩ kya kũvya kwa dorm. Kwa nzĩa ya simũ, Benjamin Mauko, ũla nĩ mũnene wa kĩsomo wa sub-county ya Mbooni West, nĩwaĩkĩĩthya kĩĩ na kũweta kana vai mũmanyĩw'a ũnoomĩa kumanwa na mbanga ĩno. Dormitory iko na three compartments, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa hii ya katikati, ya pili ndio ilikuwa imechomeka. Ilikuwa na capacity ya kuhold 30 double decker beds. Tukaingia hapo, ilikuwa bado inaendelea, inamalizika kuchomeka. Na tukaona kweli mali ya wanafunzi imechomeka, lakini hakuna mwanafunzi ambaye aliumia wala alikufa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩsonga na mbee, ũla wĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu, Fernand Ndung'u Waititu, nĩwasikatĩwa kyovo kya myaka 12 kana kũĩva vainĩ wa silingi milioni 53.5 kumana na ĩkoani ya ũlũsani wa milioni 588. Kavindanĩ kau, mũka wake Susan Ndung'u asikatĩwa kyovo kya mwaka ũmwe kana kũĩva vainĩ wa silingi 500,000. Ũtw'ĩo ũũ waumw'a kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala Waititu waasiĩĩwa kwĩtya kĩvĩla o na kĩmwe kwa kĩlungu kya myaka 7 yũkĩte. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Nĩ ĩkoani ĩla yĩthakĩtwe mbee wa Chief Magistrate Thomas Nzioki, na ũla akumie ũtw'ĩo kwĩ sua ũwetye ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kana baba yao, kumana na kũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũlũsani e na mũveti wake. Katĩ wa esilĩlwa angĩ ũtw'ĩwe kũĩva faini wa milioni 53.5, kana kũtũmĩkĩa kĩvungo kya myaka 12 yelanĩ. Note B, 2A, I'm very specific, of ASECA. You pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to two times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2, where you are also accused together with your company, Saika 2 Estate Developers, convicted of dealing with suspect property contrary to provision section 47(1) as read with section 47(2)(a) and 48 of ASECA. Accused person, on your behalf and on behalf of the company, I'll just issue one sentence. a fine of 500,000 in default, 12 months imprisonment. That's for count number 2. Count number 3, accused person, together with the 12th accused person, your company, Saika 2, convicted of dealing with suspect property, contract provision 47(1) as read with 47(2)(a) and 48 of ASECA, on your behalf and on behalf of the company, I'll only issue one sentence, a fine of 500,000 in default, 12 months imprisonment. Susan Wangari nake ũla nĩ mũka wake nũtw'ĩwe kumya faini wa 500,000 kana kwovwa mwaka ũmwe. Susan Wangari Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you will carry. Ĩũlũ wa kyovo kana vainĩ ũũ, nĩmatw'ĩwe kũsiĩĩwa kũthũkũma nthĩnĩ wa ovisi w'onthe wa serikali nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte. Charles Chege, na ũla nĩ director wa Testimony Enterprises, otw'ĩwe kyovo kya myaka 9 kana kũĩva koti wa milioni 295. A fine of 1 million in default, 2 years imprisonment. Under section 48(1)(b), as read with 48(2)(a). I'm not proceeding under 48(2)(b), which is even more punitive. Because of that aspect, probably you might have used the resource to do that. I'll sentence you to pay the mandatory fine of 294,548,110. That sum is well calculated and equal to two times the benefit that you derive from that county. Vala nake mũka wake Beth Wangishu ũtw'ĩwe kyovo kya myaka 2 kana vainĩ wa milioni 1.4. Lucy Wahinya, ũla nake nĩ road engineer, okũnwa vainĩ wa milioni 21 kana kyovo kya myaka 7. 1 million in default, 2 years imprisonment. Under the mandatory fine, I've told you the contract sum, and I think this is a warning that I'm giving to the professionals who are dealing with the professional duties. 20 million in default, you serve 5 years imprisonment. And I think that's the only sentence you have, so in total you are paying 21 million. You can sit down, engineer. Magistrate ũũ nĩumisye mwolooto wa esilĩlwa aa kũtwawa yelanĩ ya Industrial Area. Nĩ ũtwi ũla ũmũtelemisye ngavana ũũ wa tene wa Kiambu okũlya koti aumasw'e sivitalĩnĩ vala magistrate ũũ wetie yela ĩĩ ya Industrial Area tayo yaĩle ũthĩnĩkĩa kĩĩ. Waitito na aa angĩ mesikatĩtwe yĩmwe masikatĩwe na ũlũsani, kũtũmĩa ovisi naĩ, o ũndũ ũmwe na kũnengane mawĩa ma tenda kwĩ andũ ma mũsyĩ, katĩ wa makosa angĩ. Ngavana ũũ wa tene, mũka wake, o ũndũ ũmwe na aa angĩ maumisye ũtwi kwĩ suo, masikatĩwe na ĩkoani yĩĩ ya ũlũsani mwei wa 7, matukũ 29 mwakanĩ wa 2019. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Vatialĩte mũthenya ũmwe kula sya kĩvĩla kya AU isyae matunda, ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandũ Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩwamwendea ũsindi Raila Odinga, vala Kasimbi wakũlya Raila ndakese kwĩtĩkĩla kwĩkya ĩtheka kana kũvathũla ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩla yenda ũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Mwandũ Angela Munyasya, ũla wakũlya Raila Odinga kũendeea kwĩthĩwa vakuvĩ na atongoi angĩ vaa Kenya, o na ĩtina wa ũsakũani ũũ wa AU, nĩ kana kũmanengae maũtao ma kĩũteti na atongoi. Kasimbi ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũatĩĩa mĩao na mwamũlo wa koti ĩũlũ wa ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Boniface. Aineenea kĩsionĩ kya Kamba nthĩnĩ wa Ũkamba wa Mwala, Mũrunji East Kamene Kasembi nũendee na mũkatha Raila Amolo Odinga ta mũtongoi wĩna wĩthĩanu mwingĩ. Vai mwenda Raila kũlya atongoi ala angĩ me ngwatanĩonĩ ya Azimio, na mũno mũno me kyamanĩ kya ODM maiketĩkĩle kũthama ngwatanĩo ĩno. We have one important event that is going on right now, hii maneno ya EU, na tunajua candidate wetu, Raila Amolo Odinga atakuwa huko akinyang'anyia. Yangu ni kumtakia kila la heri. We want to wish him well. Tumekuwa tumetembea na yeye akiwa kama kiongozi wetu wa Azimio, and we want to wish him well akienda huko. Na tafadhali, akienda huko, aambie watu wake wasitusahau na wasiganduke katika Azimio ya umoja. Angela Mwasya nake akwata ndeto ithi mbau sya Raila Amolo Odinga kũkwata ũsindi, aimwenda Raila nake aendee na ũkwata mbau atongoi ala angĩ methĩtwe mamũkwata mbau nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident va Kenya, na ĩngĩ aimũkũlya ethĩwe ngelekany'o nzeo na kũnenge maũtao atongoi ala angĩ va Kenya. Kĩvĩla kyu ĩtũũvoyea Raila mũno vyũ akĩkwate, nũndũ Raila nĩtwĩthĩĩtwe tũimũsapoti, especially eneo ĩĩ yitũ ya Ũkamba, nĩtũmũsapotĩte matukũ maingĩ, na akoka o kĩvĩla kĩkaema kwoneka. Kwoou yu tũũmũvoyea mũkondo wake wa mwisho apate kĩvĩla kya AU, lakini ũndũ ũlea ũkwata, twĩmũkũlya aendee na ũsapoti andũ ala mamũsapoteaa, nĩ kenda kĩvĩla kyukyu atiĩe Azimio uongozi ũla ũtiĩte wa ũongozetwe nĩ Honorable Kalonzo Musyoka na ala angĩ, amatiĩe maendeesye Azimio nũndũ nĩwamaeteie mũsingi mũseo, nĩ kenda amina kũmeka alĩ makaendaa ũmũkũlya ushauri, makaenda ũmũkũlya maũtao, nũndũ eĩtha atw'ĩka mũtumĩa wa ũkonsultiwa. Mwandu Kasembi nĩwaendee na ũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na mũno mũno nthĩnĩ wa mbunge nene, aiweta ta matũlĩte mĩao kana mũamũlo wa koti. Aithingĩlĩla kana ayumbe ala me ngalĩkonĩ ya Azimio maĩsa ĩtĩkĩla vanini kũsyoka ĩtina na maendeea na kũũngama na mwĩao ũla umĩtw'e nĩ koti. Kyathĩ kĩendee na ũya nza. Ketha ĩmũtwĩwie yo kũya mbunge, twĩ na silikalĩ ĩteenda kũatĩĩa ngewa ya koti na kũatĩĩa haki vala yanenganwe. Ve ũtwi ũnanenganiwe koti wasya Azimio ndio majority. Na nĩtei tĩkekale kwa majority. Ĩndĩ ĩla tĩnaendie, teethĩa aũme vandũ vaya kĩmaĩsaa vau, ndikakĩmanya nũndũ maleile vyũ. No speaker aumya mwĩao wa kwasya tĩendeea na kwĩkala minority, lakini naitũ tĩmwĩie no mbaka tĩnenge ndaĩa koti sitũ. Kumana na kĩĩ, Kasembi aendee na ũweta kana vai vata o na ũmwe nthĩ ya Kenya ĩkaendeea na kwanangwa nĩ atongoi kũtũla mĩao, na ũũ nĩ wonany'o wa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩ na wendi mũseo wa kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Na kya vata nĩ mwene nthĩ kwĩyũmbany'a na kũmaveta ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Nũndũ tĩkaete kĩvũthya wĩthĩe nthĩ nĩyathũka, tĩyĩsa ĩtĩkĩla tĩkatw'ĩka a banana country. Na tũendei nũndũ no tĩona ũndũ meĩkany'a. Nĩmwĩa tose kura. Andũ asu tĩkavetanga vaa kwakya kwakya, mwaka wa 2027 kwĩsĩla ila kula sitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil yu eweta kana ũteti wa ũkavila nĩw'o ũtumĩte isio mbingĩ itiĩlwa ĩtina kĩmaendeeo yĩvo ĩlembeta ya Ũkamba, na kĩtuminĩ kĩĩ nĩwathana kũendeea kũkita ũtongoi mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩsio kya Yatta nĩkyakwata maendeeo. Basil eweta lelũ wa kuma Ndalani Makũyũ Mũrang'a na ũla wa Matuu Katangi ta syakwamie kumana na kũsakũa atongoi mekwĩsilya avo, na kĩtuminĩ kĩĩ ve na vata wa kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka ose kĩvĩla kya ũsumbĩ, aimũweta ta mũtongoi ũte ũkavila. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. No mwenye kwa siasa ndikũnaa. Mũmbunge Basil aineenea kũũya ĩnyanzanĩ Yatta, eweta ũteti wa kĩmbaĩ nĩw'o ũtumĩte isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya syĩthĩĩte ũkwata maendeeo, na mũno mũno ĩlembeta ya Ũkamba, na vala wathana kũendeea kũkitĩa ũtongoi mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio kya Yatta nĩkyakwata maendeeo. Ũkamba nĩũlĩte mũno. Ũmwe wa tũyũngama tũkasya tũikwenda ũkavila, tũũkitĩa haki na ũsawa kwa andũ onthe ma Kenya. Nĩ kenda wĩthĩe mũndũ w'onthe wĩvaa koti, ũthũkũmi watwawa kwa andũ onthe ma kĩsio kya Kenya. Basil eweta kĩtumi kĩnene kya lelũ wa kuma Ndalani kũthi Makũyũ kauntinĩ ya Murang'a, na ũla wa Matuu kũthi Katangi, kũema kwĩkĩwa lami nĩ kumana na kũsakũa atongoi mekwĩsilya avo, Na kĩtuminĩ kĩĩ ve na vata wa kũkwata Kalonzo Musyoka mbau avikie na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, aimũweta ta mũtongoi ũte ũkavila. Keka ti ũkavila, lami wa kuma Ndalani vala watiĩlilwe nĩ marehemu Philip wĩ nginya Makuyu wĩthwa weekĩiwe lami. O na lami wa kuma Matuu nginya Katangi wĩthwa weekĩiwe. Na nũndũ ala masakũwa, tayarĩ mũsumbĩ wesũanĩa vala umĩte. Na thĩna ũsu ũtũkwatĩte kuma mwaka wa 1963, anau na amwaitũ ala maĩ vo ĩvinda yu nĩmwĩsĩ kĩu. Na novo twasya ta Akamba, tũkwatanei. Raundi ĩla ĩvatonyekana, tũsisye kana no twĩthwe na ĩta vaitũ kwĩsĩla Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kana mwĩasya ata? Nũndũ tweeta vĩu, nĩw'o ũkethĩa lami ta ũsu tũweta tũyĩka ata? Tũyĩũkũlya. Na itwaema kwĩka kĩu, na twasakũa andũ ma ũkabila asu me vũlũ, ũkethĩa meĩvũa syĩndũ matwaĩte kũla maumĩte. Nũndũ wathi Central, wĩthĩa kĩla vandũ ve lami. Nũndũ nĩmo methĩĩtwe ũtongoinĩ kuma 1963, vala twaĩ na marehemu Kenyatta kũkovika vala Uhuru ũkie ũtiela. Kwoou thĩna ũsu umanĩtwe na kĩu, na kinya nĩ mũmbunge wenyu, ngwatene na ala angĩ nĩtũũng'ang'ana vala tũtonya wĩthĩe nĩtwaĩlya kĩsio. O ĩngĩ, Basile eweta isio mbingĩ vaa Yatta ta ikwatĩte sitima kuma oosa ũtongoi, nĩkwĩtha ala maĩ vo mbee wake mayaatĩĩaa maũndũ ma sitima, kwoou aimenda ene nthĩ kwĩvetangana na ũteti nĩkwĩtha nĩ ĩvinda ya kũthũkũma. Vala nĩnooseile, andũ aingĩ ala manaĩ vo ti ta manaatĩĩaa sitima ũndũ vaĩlĩte. Na ĩvo noonie naete minista wa sitima kwa ĩla ya mbee namũete Yatta. Na namina ũmũete, yu kũvikĩa ũmũnthĩ, nĩ na ndũa 20 ila nĩmũnenge sitima. Ku nĩ kwasya tũkaendeea na nzĩa ĩsu myaka yũkĩte, mwaũngama nakwa mwangwata kw'oko. Wĩthĩa vai mũndũ ũte na kyaũ, ũte na sitima, nũndũ kĩeleelo nĩ kũsukuma. Yu ta vaa Ĩnyanzanĩ na kũla kũngĩ nĩkũkwenda tũsukume, tũkwate kyaũ, tũkwate sitima, nũndũ vate sitima, wĩthĩa syana ona kũsoma ve na thĩna. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nzama ya mbunge ya Senate sya mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ vamwe na wĩthĩanu wa ilovia syĩ mwanya kauntinĩ, CPAC na CPIC, nĩsyakinyangĩa nthĩ livoti sya makundi ma ũkunĩkĩli ila syĩthĩĩtwe siinenganwe nĩ makundi kĩvathũkany'o ma kwĩka ũkunĩkĩli kwĩsĩla mawoni ma ene nthĩ. Maiweta livoti isu nĩ masinga ma kyati ma kũtanĩthya mangavana. Mwene kĩvĩla wa CPSC, seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', na mũnyanyae mwene kĩvĩla wa CPIC, seneta wa Vihiga, Godfrey Osotsi, ala me kauntinĩ vamwe na ũng'ei mwingĩ wa mbesa sya mwene nthĩ masembany'a namo mũno na mangavana aa vate tei ĩtina wa kũnyuvwa ĩngĩ ta ene ivĩla ma nzama ii ilĩ nene sya Senate. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nzama ya CPAC na ĩla yamũnyuva kwa ĩvinda ĩngĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' towe mwene kĩvĩla, yĩweta mawoni ma maũkunĩkĩli ala methĩĩtwe maitangaswa nĩ maseso ma masinga mate na wĩthĩanu na ũtheu ĩũlũ wa ũthũkũmi wa magavana. We are not going to be swayed by some opinion polls that we are seeing flying around. The only opinion poll is the impact that the investments in county governments are having on the lives of the people. Indeed, we have been challenged by the majority leader that Senate should come up with a proper scientific ranking criteria for county governments. And I think it is within our ability to do so. We are the ones who interact with the audited books of all the county entities, and we, as the County Public Accounts Committee, will be replacing Infotrac as the official ranking of the performance of county governments, because I doubt that some of these polling agencies even interact with those reports of the Auditor General. Nzama ĩĩ ĩweta nĩ kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ ta wa ũany'o wa ũthwii wa nthĩ, CRA, na ĩla ya wĩki wa masavu na budget, ovisi wa Auditor General na Control of Budget, kwĩka ũkunĩkĩli na livoti syĩ mwanya ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kĩla ngavana. We can look at their performance on own source revenue. We can look at how much they are allocating to development. We can look at their HR practices, and we can also look at other socio-economic impact of their investments. In fact, it's one of those things, one of those innovations that we might want to bring to the Senate, that we have a Senate ranking, not those things that are done in hotels under dubious circumstances. By the end of this year, if not earlier, We should never engage any county governor on accounts of previous administration. To deal with current accounts, accounts that these sitting governors are running, so that we make sure that there is value for the money that we send to the counties. Katĩ wa kĩvalũa kya mbee kya nzama ĩĩ ya CPAC nĩ kũneenany'a na ũtongoi mweũ wa mũvĩa wa kũthiana na ũlũsani EACC ĩũlũ wa masola ma ũlũsani ala mevũĩlĩte magavana aingĩ kwa oyu. We must prioritize a meeting with the CEO and chair of the EACC. We have a new CEO at the EACC. It has been the missing link. We have a lot of reports, a lot of recommendations that we are not getting action. We want to hear from the CEO of the EACC. We want to hear his vision. We want to get his commitment that he's going to go after the thieves in county governments. We'll also need to prioritize a meeting with the Office of the Auditor General so that they can give us a summary of the reports that they tabled by 31st of December, because they told us that all the reports for the last financial years are now before the Senate. Na kwa ngalĩko yoo, nzama ya wĩki wa masavu inandũnĩ syĩ mwanya sya kaũntĩ ya CPAC nĩ ĩla yamũnyuva kwa ĩvinda ĩngĩ seneta wa kaũntĩ ya Vihiga Godfrey Osotsi tawe mwene kĩvĩla, nĩyeevĩta kũsiĩĩa kaũntĩ ĩendeea kũũngamya inandũ sya mbasarĩ iiweta nĩ ũvathũkanu na mĩao vamwe na makambuni ma ũũngamĩi wa kĩw'ũ malembetanĩ kũendeea kwĩkony'a na ũthũkũmi woo. Based on the audit report that we reviewed, we made a decision that it is a high time that we abolish the bursary funds in the counties. Number two, that in the event either level of government wants to take over a function of the other government, there must be intergovernmental relations agreement. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mawasu ma Benjamin Mwaka metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ na maũvoo mbeange. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũa. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ. Ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua, kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyoka, ekali ma kaunti ya Kitui nĩmeethĩwa na maũkũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti, Doctor Julius Makawa Malombe, maiweta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ na ũlũsani ta syonzetye ũthũkũmi wa ngavana. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya Infotrack kwonany'a kana ngavana ũũ e namba 18 ĩũlũ wa 47 kĩ ũthũkũmi kwa ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ. Ene nthĩ maendee na ũkũlya ngavana Malombe kũthũkũma na ũĩkĩĩku. Onesmus. Ĩtina wa matukũ mavũthũ mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli wa Infotrack kũnengane livoti ya ũndũ magavana mathũkũmĩte ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaumya mawoni moo vala Gavana Julius Makau Malombe na silikalĩ yake manakwatie kĩlungu kya 48 ĩũlũ wa 100 kya ũthũkũmi, ĩikwata namba 18 katĩ wa kaunti. Na livoti ĩsu ene nthĩ nĩmaweta Gavana Malombe ena mĩvango myaĩlu vamwe na silikalĩ yake, ĩndĩ ũlũsani nĩw'o kĩtau kĩnene na ũendee na kwĩlĩtya ũthũkũmi wake na kũũtũnga ĩtina na kũtuma ene nthĩ matakwata maendeeo. Eka ngũtavye, no ũkethwa ũtekwenda kula sio ngavana. No ũkethwa ũtekwenda ũnĩ, lakini kuna mtoto wako atasimama. Yes. Ve kĩndũ tũkĩtaa kĩtawa legacy. Tutafuata hiyo yako. Tĩkatĩĩsye ake tũmanye, wela waĩ mũtongoi, mũndũ wake, kana mwana wake no atonye kĩvĩla. Aeke kwona, onenda nĩ wendete akona tote ũtia legacy. Malombe ta mũsakũie mũseo vyũ nĩ kana kaviki. Lakini eka kũtavya andũ ala mathiũũkĩte ngavana Malombe. No methukĩĩsya MCA anena ngalĩ maithi maimwĩa atĩ nũvũwa nĩ MCA. Nathi methukĩĩsya, namo metawa kuna ngũtũme. Mathi manengwa nini na ila contractor inanenie sya mbaa, syũnenganĩwa mbaa. O nini, tenda syũnenganĩwa mbaa, tenda syũnenganĩwa mbaa, tenda inenganĩwa mbaa ata? Ene nthĩ amene na andĩki ma maũvoo nĩmaweta ũthũkũmi wa silikalĩ ya Julius Makau Malombe ndwĩĩsa kũvikĩa mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, ethĩwa ũlũsani ndũũkitana naw'o. Ambe kuma nja, athi mamũthiũũkĩte. Nũndũ without doing that, ndetonya, makethĩa ona avindĩsya mavindĩsya maseo, makokaa memaumya through kĩla maũmũtavya. Kwoou ambe kuma nja andũ asu vyũ. Either akimanza advisors, andũ aseo, andũ mena kĩsomo, andũ matonya plan, andũ mate na siasa, professionals, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ wa ma include katika timu ĩla yake wĩ nayo vau vakuvĩ. So, gavana no mpaka ekale nthĩ ĩngĩ athi katika drawing board. Nĩ kana asisye ala mamũthiũũkĩte, amachenji, akĩkĩa andũ angĩ nĩ kana ekala wĩthĩe nĩwathũkũma nesa. Nthĩnĩ wa livoti ya mũvea wa Infotrack onananisye ĩlembeta ya Ũkamba, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior atongoetye kwa ũthũkũmi ena kĩlungu kya 57 ĩũlũ wa 100 na akatiwa nĩ anyanyae Wavinya Ndeti wa Masakũ na Doctor Julius Makau Malombe wa Kitui na ala manakwatanĩe kwa kĩlungu kya 48 ĩũlũ wa 100. Ũlũsani kauntinĩ ya Kitui wĩwetwe nĩw'o ũwau mũnene na ũla ũendee na kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũtuma mwene nthĩ ũtakwata maendeeo. Nĩtũmũmena ngavana nĩ mũseo, lakini andũ, ũthũkũmi wake nĩw'o tũkwenda. Na aena mamũthiũũkĩte, ndamba ũtũthũkũma ũu. Nĩtũmene na nĩtũkwĩw'a. Na kwĩyendeesya, kana kwĩthĩa na kamwene. Kamwene, kamwene, ũkĩsa kwĩthĩa, ve andũ kwendetheesya, matova. Mate na mentality ya kũvikĩa mwene nthĩ, mate na kĩsomo kĩla kyaĩlĩte, mate na thayũ wa ũtethya. Kwoou, nasisye kyu. Na wĩ o vo ene nthĩ nĩmaweta amwe ma athũkũmi ma vakuvĩ ma Gavana Julius Makau Malombe mayĩvo kũmũtetheesya kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, ĩndĩ no kwa kwĩyuna na kwendeesya ũlũsani, mayenda Gavana Malombe okitana na ũlũsani na kwa vakuvĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa athũkũmi make no kana avetange ala meũtũnga ĩtina ũthũkũmi wake. Ti livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveanĩ wa itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwatangaasa kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa yosa itheka syonthe sya silikalĩ ya kaunti ĩĩ ila syosetwe nĩ ene nthĩ na kũete ngusanĩsyo katĩ woo. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano farmers ila kwa ĩvinda yĩasa syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya ũvenani na kũkosekana kwa mavalũa ma itheka. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, mũnini wa county commissioner wa sub-county-nĩ ya Masinga, Richard Ogoka, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maithoosya itheka sya endwa moo ĩvinda ĩvũthũ mamina kũtiwa nĩ thayũ. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũmbano wa ene mĩũnda ya Mwea, Minista Nganga nĩwamatavya ene nthĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩtha ĩyosa itheka sya silikalĩ ĩno na ila syosetwe nĩ ene nthĩ na kũothoothea ngusanĩsyo katĩ woo. County government mara moja kutoka leo kwenda mbele inachukua shamba zake, na hakuna mtu mwenye ni mumiliki wa shamba ya county. Hata kama umejenga, hata kama umekalia, wewe una shamba pale. Hiyo shamba ni ya county. Tunasema vile vijana wenye wana mapenzi wanasema, "Enjoy the love while it lasts." Kwa muda kabla tufike, manake serikali kuja sasa. Wewe kama umeingia kwa shamba ya serikali, umekuwa, umeambiwa ati sisi tumekata, tumeingia. Na nilikuwa manager siku ingine tukiwa na governor, nikawaambia tutakuja. Unakumbuka? So wewe kama umekalia public land, hata kwa soko, na sisi hatujakupatia, hauna barua kutoka kwa planner ya county na surveyor ya county, ujue uko pale kimakosa, hauna shamba. Ni siku ya, nitakuja hapo siku moja, ama nitume officers wangu wakuje waseme, "Leo ndio tumekuja kupeana shamba ya county." Wafanye planning, na nimewapea amri saa hii. Nĩ itheka ila kwa ĩvinda yĩasa syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya ũvenani, kana kũkosekana kwa mavalũa ma itheka ithi. Mara moja, let us begin physical planning ya zile shamba ziko katika Mwea Farmers. Public land zote ziwekwe beacons na zikuwe protected. Hakuna mtu ako na idhini ya kuingia pale. Siku ya kuallocate sisi tutakuja. Tũkoka tũandĩke kavuku, tũandĩke ballot, na tũyĩkya nolu. Mwakwate laiti, ngekwate makasi, atĩyaani. Ngemwĩtha ule anakuja kukutisha, threat on your life or eviction from your own property. Enda ripoti. Naenda kupiga Kithitu. Hapa hakuna mambo ya Kithitu ama kuachana na Mungu. Si ni shamba unataka? Si ulinyang'anywa pesa? Piga formal report. Nake mũnini wa county commissioner vaa sub-county-inĩ ya Masinga, Richard Ogwoka, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maithoosya itheka sya endwa moo ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wamo kũtiwa nĩ thayũ. Iwe title, hata ikiwa miaka 20 kama hamjatag kifo, hiyo title ni ya huyu mzee. Mtu akikufa hivi, unapata watoto wake, hata mzee hajatoka hospitali, hajatoka mochari, wanakuja kusema, "Bwana DC, sasa sisi tunataka." Nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ wa Mwaitũ Ndiwa, nĩmaelesya kwĩtha methĩĩtwe mainyamaĩka ithekanĩ syoo ila matiwa nĩ asee moo. Mwezi wa pili, nimepitia dhuluma ya brothers na sisters in law. Hiyo ni individual. Kwanza, plot iliuzwa iko mbele ya hii ya mume wangu. Pili, shamba waliuza ile iko hapo karibu. Tatu, ile inaniuma sana, mtoto wangu kile alikuwa amepatiwa ng'ombe na nyanya yake iliuzwa, na saa hii hata nimechelewa. Ako na depression, nimeacha nimemfungia kwa nyumba. Watoto wale wengine hawawezi kusoma sawa. Saa hii nimeambiwa ninafurushwa. Shamba ile naishi imeuzwa nusu. Sasa sijui mimi ni wa nani. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mwĩĩ wa kaũkenge kate kaviku ka katĩ wa ũkũũ wa myei 4 kũvika 6 nĩweethĩwa ĩtina wa soko wa Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ayĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, mũnini wa kivũ wa kĩvalo kya Kyaume Anson Mũsembi nĩwaumya ũkany'o kwĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ĩĩ, nĩkwĩthĩwa syĩko ii nĩsiendee na kwĩkathĩa isionĩ sya Matũngũlũ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmeũtwaĩsya mũsako mũvyũ kũsyĩmana na ene nthĩ ala mekwĩsikwa na me na mĩtuo ĩno ya kwĩkya tũũkenge. Boniface nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũmbano. Kĩko kĩla kĩtiie aingĩ mena makũlyo sokonĩ ũyũ wa Tala masaanĩ ma kĩoko, aingĩ meũtata kĩko kya kĩnyamũ na mĩtuo ĩla yaĩlĩte kumanĩwa. Mi nilikuwa naenda kwa duka. Nilikuwa naenda kwa duka. Basi nikarudi. Nikajiuliza, "Hiyo ni nini iko hapo chini?" Sasa mwingine akaniuliza, "Ni nini, Miriam?" Nikaona kitu imefunika chini. Tukasema, "Huyu si ni mtoi?" Alikuwa mkubwa na amefunika chini. Watu wakaanza kuja kupiga mapicha hapo, simu, akachukua, akachukua. Tena tukasimama hapo, kikundi ingine tena ikakuja. Tukajiuliza, "Huyu mtu si amefanya vibaya?" Alikuwa tupata amefura na ni mkubwa. Saa amechapwa na hewa, imeishaisha. Mũnini wa kivũ wa kĩvalo kya Kyaume, na ũla waĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, aweta kana nĩ syĩko syĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno Matũngũlũ. Aiweta kana onthe ala mekwatĩkana na mĩtuo ta ĩno no nginya mosewe matambya metu ma kĩmĩao, na ĩngĩ aimakany'a na kũmataa kwĩvathana na maũndũ ta aya ala matonya kũete ivũ na ntheko katĩ wa syĩko ingĩ ite mbaĩlu. Nĩasya atĩ yamũkĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩnakũnĩwa simũ neewa kana ve kavũnyũ keĩtĩtw'e vandũ, na nengi nĩnathi vo nasisya, na neethĩa o ĩndĩ nĩĩtavĩtw'e nĩw'o, na ĩndĩ nĩngwenda kumya ũkany'o. Aka aya mekũitava na mayumya mavu. Kumya ĩvu nĩ kĩndũ kĩthũku na nĩ illegal. Mũndũ aĩle ũsyaa mwana, na ala meũkũna kĩĩ, nũndũ no tĩendee na uchunguzi, no tĩũmanya na no nĩsĩtĩ ũtavw'a, nĩmeũsewa matambya makali ma silikalĩ, na tĩikany'a ala angĩ mentha me na yĩsilya ya mũthemba ũsu, maikatate ũkũna kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ ũla ũkwĩsa kwĩthĩwa ndakũna kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũkwona naĩ, nũkwĩkw'a nthĩnĩ na ndekala nthĩnĩ matukũ maingĩ. O ta ũu nĩwamakũlya ene nthĩ ala matonya ĩthĩwa na nzeke kana matonya ũmanya ala methĩĩtwe maitwaĩsya syĩko ithi kũkũna livoti isesenĩ sya volisi kana kwĩ makivũ, no kana kũtetheesya kũtwaĩsya mĩsako ya kũmasyĩma na kũmekĩa mbĩnĩ. Na ĩndĩ nĩngũkũlya ene nthĩ, o weew'a o ripoti syĩ kũndũ siũwetwa sya mũndũ ũtonya ĩntha akũnie kĩko kĩu, nũndũ ti kĩseo, nĩ kya ũnyama. Wakaete ripoti kũla tĩĩ, o kwa machief kana o volisi, ũkethĩa no kyaripotiwa, wĩthĩe nĩtakany'a kĩko kyu kĩikasyoke kũendeea ĩngĩ. Mwĩĩ wa kaũkenge kaa nĩwoswa nĩ maovisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩaku ya Kangundo, ũkunĩkĩli ũendee. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee kumana na maũalyũku ma nzeve, mawonany'o ma ũĩmi vaa Ũkamba nĩmethĩĩtwe makwatĩtye ũkũno mũnene, na mamwe ma aĩmi kaũndĩnĩ ya Masakũ kũema kũvika mawonany'onĩ aa. Ũũ nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Lawrence Matolo, ũla ĩngĩ nĩwaweta kana ta ngwatanĩo ya mawonany'o aa nĩmaendee kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o ma maũndũ ma ũĩmi ala meũnenga aĩmi ĩvuso ya kũsoma maũtũĩka meũ ma kũtwaĩĩsya ũĩmi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ minista wa kaũnti ya Masakũ maũndũnĩ ma ũĩmi, Catherine Mũtanu, asya ta silikalĩ nĩmaendee kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ingĩ kũmanyĩsya aĩmi ũndũ wa kũtwaĩĩsya ũĩmi ĩvindanĩ yĩĩ, kũendeea na ũkũsĩĩwa maũalyũku ma nzeve. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Lawrence Matolo, elesya kana maũalyũku ma nzeve nĩmethĩĩtwe na ũkũno mũnene kwa maũndũ ma mawonany'o aa ma ũĩmi, ũndũ ũla waelesya kana yu nĩmaendee na kwĩyũmbanĩsya na kũkwatĩanĩa na ene syanda kĩvathũkany'o ala metha maitetheesya aĩmi na kũmavundĩsya ĩũlũ wa nzĩa nzaũ sya ũĩmi ila itonya ũmatetheesya kũkwata ngetha o ĩvindanĩ ĩsu ũalyũku wa nzeve ũetete ũkũno. Nĩasya maũalyũku ma nzeve kana methĩĩtwe maivinyĩĩa mũno mawonany'o aa ma show, lakini nũndũ nao kĩla vaumĩla thĩna, vethĩwa andũ angĩ me vaa maendee na ĩyũmbany'a kũkitana na thĩna. Nĩtwonete kĩla kĩtawa innovation, kana ũthulĩ wa kũete syĩndũ nzaũ. Kwa ngelekany'o, twĩ na mbeũ sya mbemba syĩ ũvika, kana ũkethĩa nĩyeew'a na ethĩa nĩ ũĩwa nthĩnĩ wa mĩthenya 85, ĩkeethwa vaa show, andũ asu maendee na field days kũya nza. Twĩ na machines sya ũcontrol kĩw'ũ. Mwaka ũsu ũnavĩtie, nĩ na mũveleki ũkũnĩawa simũ ũkavingũa kĩw'ũ, vandũ va ũtia kĩw'ũ kĩtĩkĩte. Mũveleki ũkũnĩwa simũ wĩ o Ilovi, wĩ Mombasa, yes, naĩ kĩvandanĩ kya Kwetu Sacco. Ĩthĩa mũtĩ waku wĩng'ithya kĩw'ũ ũndũ ũkwenda. Wakĩng'ithya ĩsaa yĩmwe, ĩtina wa ĩsaa yĩmwe, ũikũna simũ, ũyasya ũngama, ũyĩũngama. Kwoou kwĩ syĩndũ mbingĩ nzeo ila syũkĩte sya ũtetheesya mũĩmi na kũkitana na maũalyũku ma nzeve. Nake minista mũveanĩ wa ũĩmi vaa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwaelesya kana ta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũĩmi nĩmekũendeea na ũkwatĩana na ngwatanĩo ingĩ ta ĩyo ya mawonany'o ma ũĩmi nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aĩmi ma kaũntĩ ya Masakũ na ĩlembeta ya Ũkamba nĩmakwata masomo ala maĩlĩte na ũtũĩka ũla waĩlĩte ũtwaĩĩsya nĩma. Yes, ta silikalĩ ya kaũntĩ nĩtwĩthĩtwe twĩ na mawalany'o asu ma ũvĩndũku wa nzeve, na tũkwĩthĩwa tũyĩthĩwa show ĩsu ĩtũkwĩthĩwa na ivanda, nĩtũkwĩthĩwa twĩsomethya andũ, nũndũ twĩthaa na department ya environment na climate change, vamwe tũkwatĩanĩe na Kenya Forest Services. Na o ta ũu mwĩsĩ kana kwĩ na ũvĩndũku wa nzeve, ithyĩ ta kamitii ya kuma kwa agriculture, na county government ya Masakũ na kamitii ya vaa nĩtwĩtha tũikwatĩanĩa na departments ila ingĩ sya county through ovisi wa CS mwĩse kwĩthĩa naitũ nĩtwavanda mĩtĩ kũũ, nĩ kana mwĩse ĩthĩa nĩtwavĩndũa nzeve ya kũũ, nũndũ nĩmwĩsĩ nĩtwendete kũvanda mĩtĩ, na ũsu nĩ wĩto ũmwe ngavana ũtwĩe naw'o. Last year ĩla twaĩ na show, ngavana nĩwasindĩte mũthĩnzĩo katika, nũndũ we nĩ mũĩmi mũnene mũno, nĩwasindĩte mũthĩnzĩo, na mwaka ũũ nĩtwenda ũmũtavya ta residents sya Masakũ, aĩmi onthe ũkai tũkomanĩe vaa, na ngavana e mũĩmi number one, onake nũkwĩtha evo ayĩ-attend na e-participate katika exhibition ĩsu. Maneena ĩvindanĩ ya ũseũvyo kwa komitii yĩ mwanya ĩla ĩkwĩtha ĩneenanĩsya ĩũlũ wa mawĩyũmbanĩsyo ma mawonany'o asu ma ũĩmi ma mwaka ũũ. Nĩtwetha twasama na tweekĩa mĩtalatala na twambĩĩsya kamitii ila syĩkwĩtha iisyaĩĩsya na iikwatĩĩa maũndũ ala ma kũ make sure kana show yitũ nĩyetha yĩ successful. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Showground, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.